Ahoi! Järgmise video aeg on käes ja minu selja taga ongi järgmine offer, nii et no peaaegu täiesti tuttu uus Jaguar F-Type, nii et klient ostis endale oma teada R-mudeli, aga pärast tuli välja, et ei olegi täiesti tavaline 331 kW ja nüüd on häda käes ja aeg on siis minna selle autoga tünopinki. Seni kuni Lauri istub tünos, mõõdab, teeb logi siin, kui me tegime ka selle Toyotaga, siis mina istun arvutis, näitan teile, kuidas see protsess siis reaalselt välja jälle näeb ja mis tulemused siit tuleb. Et vaatame seda autot siis natuke lähemalt. Taga tiib sai meil siia juba installitud, et oleks õige mudeli välimusega ka, mitte lihtsalt obujõud, aga selja taga on mul veel üks auto, mis oli siis meil eelmises saates Kaspari käes ja see auto on nüüd siis kokku pandud ja ootab oma tünoaega. Ennem seda me loomulikult teeme pisikese testi, et kas see vesimetanol töötab. Paneme talle baasseadet paika, sellepärast on veel salonge laiali ja siis samamoodi tünos tõmbed, logid ja maksimum jõud, nii et täiesti tavaline rutiine töö, aga miks mitte, näitame teile siis vahepeal korraks ka seda autot, mis meil siia saabund on. Meil on need BMW-fännid on võimust võtnud ja ma arvan, et siin on neile küll maiuspala. Driftipoisid on nädas, et taga sild irdub ära ja keegi ei olnud nõus kiirelt tööd ette võtma, aga aitame hädast välja. Teeme kere korda, keevitame tugevdused. Siin tugevdused olidki kuskil siin maas. Sellised rauad lähevad siia põhja alla ja kui need on ära keevitatud ja midagi on näidata, siis ma kindlasti näitan ka. Lähme vaatama, kuidas Jaguaril tünos läheb. No nii, nagu lubatud. Lauri on tünos, logi on lahti. Tõmmasin juba selle siin suureks suumisin sisse. Vaatasin, mis siis kompressori rõhk teeb, kütuse segud, süüted, asjad, temperatuurid. Kõik on kontrolli all. Nüüd ta teeb veel mõned sellised koormustestid ja läheb tänavale, sest et ma näitan teile graafikuid. See pole õige. Näed. Ahaa. Me oleme jõudnud siis sinna, kus me tahtsime. Põhimõtteliselt auto tootis meie tünos selle, mida tehas ütleb. 331 kW on tehase andmed, 328 näitas meie tüno. Peaaegu 600 Nm ja nüüd on siis 428 kW ja 772 Nm. No, mis sa veel tahad? Selles mõttes on nagu ideaalne. Ja nüüd, kui ta nüüd koormustesti ka meil edukalt läbib, siis ta läheb tänavale ja võtame siis otsa kokku, kuidas siis lisa 100 kW tundub. No nii, tundub, et Jaguar sai valmis. Mallar tuli. Ohoi! Noh, võtsin, et tänava testi peab ära tegema. Kuidas sulle tundus? Päris raju on. Päris mõnus. Ikkagi tänapäeva auto. Käigukast on hea, kiire, vahetab mõnusalt käike. Samas on mugav. Aga ütleme nii, et päris kiiresti võib pahandustesse sattuda. No 430 kW. 120 tuleb väga kiiresti. Peab ette vaatlik olema. Aga ei, muidu liigub väga hästi. Võib klendile kätte anda? Ma arvan küll, jah. Las naudib. Ta võibolla saab siin rohkem piire katsetada, et jätaks endal vaad see kord alles. No väga hea. Ühesõnaga sellise tooniga me lõpetamegi.
subscribe, like ja kommenteerige ja kui tahate endale ka sama kiiret autot, no siis helistage Mallartile, Mallart orgunnib ära, mina istun jälle Tünosse ja kuule aga tšau!